Whianga fōua no tātou wali i o Yesu Keriso. O le evangelia Mataio. O le mata upu mua o le ngafa o Yesu. O le tusi le ngafa o Yesu Keriso. O le atali i o Tavita. O le atali i o Abrahamu. Na whanaua e Abrahamu i Isaako. Na whanaua foe i Isaako i Iakopo. Na whanaua i Iakopo i uta mauna usu. Na whanaua i uta o Faresa ma Sera ma ia Tamara. Na whanaua e Faresa o Esaroma. Na whanaua e Esaroma o Arama. Na whanaua e Arama o Aminatapu. Na whanaua e Aminatapu o Nasoma. Na whanaua e Nasoma o Salemona. Na whanaua e Salemona o Boasa ma ia Raava. Na whanaua e Boasa o Beta ma ia Ruta. Na whanaua e o Beta o Yese. Na whanaua Yese o le tupu o Tavita. Na whanaua le tupu o Tavita o Solomona ma i le ava Uria. Na whanaua e Solomona o Rehoboamu. Na whanaua e Rehoboamu o Avia. Na whanaua e Avia o Asa. Na whanaua e Asa o Iosefatu. Na whanaua Iosefatu o Iorama. Na whanaua Iorama o Usia. Na whanaua e Usia o Iotama. Na whanaua Iotama o Asa. Na whanaua e Asa o Esekia. Na whanaua e Esekia o Manase. Na whanaua e Manase o Amone. Na whanaua e Amone o Iosia. Na whanaua Iosia o Iekonia mo Nuso. Ina a tawhea i Babylonia. Wa o le tawheanga i Babylonia. O na whanaua i lea Iekonia o Salatielu. Na whanaua e Salatielu o Serubabelu. Na whanaua e Serubabelu o Abiuta. Na whanaua e Abiuta o Eliakimu. Na whanaua e Eliakimu o Asora. Na whanaua e Asora o Satoka. Na whanaua e Satoka o Akeimu. Na whanaua e Akeimu o Eliuta. Na whanaua e Eliuta Eliasaro. Na whanaua e Eliasaro o Matano. Na whanaua e Matano o Iakopo. Na whanaua Iakopo Iosefa le tane a Maria. Na whanaua Yesu o le waingoa ia Keriso. O le nei, o tupulanga uma e afua mai a Abrahamu e o ia Tavita. E se fulu ma le whai ia tupulanga. E afua fo ia Tavita e o ili tawhianga i Babylonia. E se fulu ma le whai ia tupulanga. E afua fo ili tawhianga i Babylonia e o ili Keriso. E se fulu ma le whai ia tupulanga. Sa whapea na whanau mai o Yesu Keriso. Sa fau tane lona tinao Maria ia Iosefu. Ua tō o ia i le anganga ia. A ole i whaatasi i la ua. O Iosefa fo i lana tane o le tangata a mio tolu ia. E le i loto fo i o ia i na whaamasiasi ia te ia i lumo tangata. Ua ia manatu e whaate ale mu ia te ia. A o mana tunotu o ia i nā mea. Whauta. Ua whetalai mai a te ia le āmelu o le li i le miti. Ua whape mai. Iosefai le atali i o Tavita. Aua e te fefe. Ina au mai a te oe o Maria la wawa. Aua o lana tō mai le amanga pa ia lea. E whanau mai e ia le tamatane. E te whaingo fo ia te ia o Yesu. Aua e whaola ia lona nuu a ia lato wangasala. Ua o nei me uma ina ia taunu wai le awhionga le li i le profeta. Ua whape mai. Whauta e tō le taupou. Ma whanau mai le tamatane. La tau te whaingo fo ia te ia o Emanuelu. O lona winga pe a whamatalaina. O ia te i tātou le atua. Wala Iosefa sa moe. O na whaia le e ia e pei o na whai mai ai i ante ia o le angelu o le li. Wana au maila nā wā. Ai la te le i whailoa i. O ina whanau mai e ia. O lana tamatane o matua.
ua ia whaingoa fo i a te i o Yesu.